ma songon i berenami. Dison hami jongjong tulang Manurung dohot nasa horong ni tulang. I ma di na laho pasahathon ulos tu berenami. Di berengku si Anti, di hamu na dua. Berengku, las ma roham manjangkon manang partondim. Parhitean do ulos on berengku. Hata ni natuatua na mandok, asa bintang na rumiris ma tong tu ombun na sumorop. Maranak ma ho berengku sirsir, marboru ma tong tu torop. Pantik hujur jolo tu apian. Tu dia pe hamu berengku mangalangka, tusi ma tong dapotan parsaulian. Nami, ala na pasahat ulos ma hami tu berenami. Baen damang ma gondang sampe-sampe, asa husampe hami ulos tu berenami. raja ni saluhut nasa hulahula. Baen hamu ma musikna na hombar tusi. Asa taringot na pinasahat tutu. I ma ringgit Situmorang. Dohonon nami do tutu songon hata na tutu na mandok bagot na marhalto di agatan robean. Horas ma hami saluhut hulahula na manjalo. Tu ma di hamu sikap ni na mangalean. Di hamu amang pande nami. Asa hubuhi tortor nami. Inahum mual tu dengan tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, las padou ma tu hasahatan. Jongjong do hami saluhutna angka tulangmu. I ma di naung manjalo pasupasu parbagason ma antong bere nami dohot boru nami boru Samosir sian bagas joro ni Tuhanta i. na gabe ojahan di rumah tanggamuna. Ima pe poda nima. Anggo au dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. I do anggo ojahan di rumah tangga. Alani di hamu padua, tongtong ma hamu saur dohot tu dolok tu toruan. Nang di ho bere. Gabe raja nami. Sada pasupasu naung dijalomuna, na jalom, ima di alat negara. Hata ni situatua ma tong dohonon, tumbur ni pangkat ma tong tu simarhulahola. Tamba ma tong di ho pangkat na gabe boi ho patujoloon. Nang di ho boru, pangidoan ma tong na gabe siboto sidaudabuan ma tong ho di rumah tanggamuna. Tabintanta ma tong tu Amanta Debata, bintang na rumiris ma tong tu ompu na sumorop. Maranak ma tong hamu diri, marboru antong torop. Ima tutu raja nami. Suang songon i ho namboru ni Antoni. Nunga dipatulus Tuhan sangkapmu. Dapot ma tong tu joloan on. Andor hadungka ma tong togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni horbo, nang saur matua ma ho pairing pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu raja nami. Di hami angka tulangmu naeng pasahathon ulos. Ulos na ganjang, sai ganjang ma tong umurmuna tu joloan na ro, sitorop rambu, torop ma tong angka pinomparmuna tu tingki naeng ro. Anggiat ma raja nami. Sahat solu tinogu patuantean, leleng hita mangolu saur tu panggabean, tu parhorasan ma tong hita saluhutna. Ima tutu. Di hamu alai raja nami. Andorang so ijalo hamu, gonsi ate. Naeng pasahathon ulos ma hami tu ianakhon nami, baen hamu ma loguna Marolopolop Tondingki. Baik. on tu raja i. Nang pe sibahenon ni anakkonmon na so sadia. Ro ma hami manomba-nomba hamu raja nami, ompung doli, pargonsi nami. Baen hamu gondang somba-somba i. Asa husomba hami angka tulang nami on. Dibaen tu panuhatan, baen hamu ma sitio-tiona i, laos padomu hamu ma. Suang songon i ma. Gabe raja nami, gabe raja nami. Adong do hata ni natua-tua na mandokkon, tampunak ni sibaganding ninna, di ginjangna do i anggo pangiringan. Horas ma hamu antong tongtong na marhahamaranggi, ala tongtong do hamu bereng hami ma siparingiringan. I ma tutu raja nami. Suang songon i ma tu ibotongku. Ito, las rohangku mamereng ulaonta. Tiur ari sahat tu na sidung. Nang ibotongku pe, sai panjang ma umurmu. Songon dokkon natua-tua nang dohonon nami. Andor hatiti toutou ni lombu, andor halumpang toutou ni horbo. Sai nangnang ma ibotongku pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu raja nami. Molo tu berengku dohot tu borungku, nunga singkop be anggo pasu-pasu i nangkin sian angka hula-hula saluhutna. Holan pangidoan tu hamu na dua, asa bereng hamu ma keluarga na boi sitiruon, na boi sada roha di bagasan keluarga. Ihut hamu ma keluarga i na saundut sadalan tu dolok tu toruan. Padao hamu ma angka perselisihan di bagasan keluarga, asa boi nang pasahaton ni Amanta Debata di hamu songon pangidoan nami. Di ginjang do inna arirang, di toruna panggonggonan. Keluargamu ma na so tupa sirang, patupaon ni Amanta Debata, tondimu ma tongtong masigomgoman. Sahat ma antong pasahaton ni Amanta Debata di hamu sude pasu-pasu ni angka hula-hula. Sai saut ma hita on saluhutna, gabe jala horas-horas, boti ma. I ma tutu. Pasu-pasu, nunga sahat nangkin sude pasu-pasu i. Jadi, raja nami. Ro hami pasahat ulos tu ho, unang mabereng gaya nami. Molo tung pe songon i gaya nami na bawa lahir do i. Jadi, molo tung pe tipis ulos na hupasahat hami on na sian tulang on dohot na sian bapa boru, na kapal ma i ate. Mangulosi badanmu. Las ma badanmu ulosan ni, hipas-hipas hamu di angka tano parserahan an. Sonang hamu disi, sonang hami tinggal di bona pasogit. Songon i ma, amang pande nami. So hudok nunga diboto ho. Baen ma jo sampe sangap sampe tua i. Asa tua songon i. Baen damang gondang somba-somba i, asa husomba hami hula-hula nami on. Ina burju. Gabe ma gabe. Naeng toguon ni hula-hula nami on ma anak nami dohot parumaen nami, ojakkononna di jabu bona. Baen damang ma gonsi na hombar tusi, pande nami. Horas. Horas.